agana jeneba ko tugolo ira sisan donc abe adam nanmi abe ngini siri kafo abena jeneba ko donc o ngini o beta skuna dato fo donc o bana kaban sisan abena shon da jenge ka tege ko wala abe tege ko signal saba wal maka tegen ko fokata nogo fuite tegen natmanamna utma ayre bella ko jinama ko boga bella ko fuite mbulu la tuguni utma abe soroka bolo do jila sisa ni bolo ko bana abe atega do son kono jila sisa wa naka bolo do son kono abe nyapero ko wala ina pambalo machaba kala chuguya mnani ka ko ka ge la kutala sabakutala da kutala ka ko ka ge fu irebella la tmanamna utmana ko utma yoro bela jenin gela donc no bana abetla kana tegen ko tuguni parce que bolo kera kan nogo ko minke bolo kana tla ka do jila ka jinno abetir ko kana bolo nin ko tuguni fa rebella la ko bolon gera ina fa nya bala mbalma ceba kala tugem donc na bano la sitan aba commencer ina fo abe sergi lotala donc na ka bolo côté abe ke sitan ina fo abe sergi be ta tugem na aba dam nati bolo bana kola ibe dako ina fo sergi ta o tuguya donc abena dako sisa dako lini avec dako lino sigake siyan saba siyan fla wal ma siyan kelen abi mo senya tugula donc nasro jeneba ka mo so ala raka tingo na wula be dan ko fa ere balo ko adab gala manamna utma siyan kelen siyan fla siyan saba te wajibi ala me fiire ala sugo yamna ku senya rasisa donc da bana ko la sisa utma abe jido nuna ka ji bonuna ina fo sirji tabe tuguyamna sinan kile sinan fla sinan saba donc oye sunay alakras mbaketi sallallahu alayhi wa sallam utma ni ji donanuna ka ji bonuna sinan saba abetlo la sisan ka nyadako ina fo sirji la nyabe ku tuguyamna utma abe nyadako tiere be la jenimbe ku katanya sam si dana sanfɛ kana duguma o bɛɛ lajɛlen lo bɛ ko comme min b'ale ni seliji cɛw la o tuma tama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ko si bongosi bɛ yɔrɔ min na ka ji se f'a duguma yɔrɔw la ka tereke kosɛbɛ donc voilà n'a banna o bɛɛ lajɛlen ko la sisan hali bi a bɛ kɛ i n'a fɔ seliji bɛ cogoya min na donc a bɛ bolo ko sisan voilà a bɛ bolo nin ko siyan saba ina fo abe sirji ta ba commencer kinimbulu la ina fo ba ila tuguya mna donc no bana siyan saba la wala abe siyan fulana na abe ke siyan saba donc abe no mamulu fenen ko o tuguya kilina siyan saba na bana wala sisa avec ngolo masusa kata kofe ka asusa kana nyafe donc katla wala sisa sa oyi sirji tani ni fenka tolo ji bolo do tolo kono ima ya ka jita tolo masusa likama otma oyi sunaye donc akera na fo sirji tala abetla ka abolo faji la sisa ka bon kungolo kan wala ka bo kungolo kan ka kungolo ko kosele jibe se fo kungolo dugma le be jige kungolo ki bolo ke ka bo fo jibe se kungolo ma donc muso abake tugo bela denna fo jibe se a kungolo ma otma akunsi akun dugma roma jeneba koto na sura bana aya haida ni jeneba be kola haida bani mo kama be kuni foni
ka kursili foni turu kana ka kuna ni aya surabe pola jigili jeri ban lo kama otma kundi be foni otma jeneba kum lo kama ko muso kana mesi udo kuna ukana mano ke ka kunsi parce que ni mesi nugbe kuna jire do tanay ji otma jire tisi ka do dugmaro la allo taala tira kan Allah sallallahu alaihi wa sallam ka mesi udo kuna otma kan be adama din abatu tian adama din kan ki yoro majenya la parce que dunia na kono fen bele gente fuye otma kiyama ko janama tirikini akaduguni nya here bele gente ka fumabo na bana kungo kolati otma abi bolu fadila tuguni ka akretelin ko kinmulo felan ko kaji kana sefo akemante rola manguna ko anyama balma cela tugo yamna donc avec kinmulo fe fan be ko kana se ayre chemante rola voilà donc na banu la sisan avec jita tuguni ka numambolo kinmulo felan ko abisa ka go fo ka tagbe tinya saba wal manira kal ko saba mi be ba ko katimoka otma dati ko tala jago ya gerle la nyini katla kan numambolo fela fenike na paga kinmulo ke tugayamna ka ko kana se a chemante roma ka sirike ku sebe fu yere balo ka bela no bana ibi ikono disiro nunku ka jigi wala nya pero nunku donc katla ka se wala no bana se ibi ikofero ku ibi jida tugo bela jenna otma fo jibe farkolo yoro be soro ibi debure tugo bela bolo bisiga yoro soro bolo ba soro ka sirike yere bela la sisan ko jika yoro bela jenni soro na bana wala sisan akaye donc avec kinmolo sen ko sisa kata atemantero la ka jigi fo sena wala kata atemantero la ka jigi fo sena wala mun tun kura adaboto mais comme sans la jini mena jiga kan avec kanu donc ka kotuguni kata atemantero na kuli tun lola romna ka jigi kana sefo senguru jonna duguma donc avec la kan numambolo fala fanenketi ina ko kinimbo kera tuguyam yoro mune kuruma yoro yi singuru kofe yoro bolo nongo kuru yoro mune yoro duguni donc wolu be trike fi rebe kala ko nogo tui donc ni bela jenim bana avec kinimbo sen tabarako ala kinimbo sen wala abo ko sisan wala serji lo be kan ba sida dabara serji talula kana sen serji lo mata osma sen serji lo be kala sisan idan na to be nyagon do kono nyagen no won lo jil mesel ko toni o kama don mo ba kanu ki bo ya plastri menna kay ele maniga fan wala fe otma kata sirji la ban wala donc ni poli kera takaban ibi jija poli keto ni bol kana se nya fero matuni ni kelo mo kama ni bol tra nya fero ma jene ba poli ma tian mesel min taraye ni sirji ni tian donc ni jeneba ko toye min ke kay kira muhammad tumba kala tango sallallahu alaihi wasallam mais lon bawo ka daga ni masika keta ni ko ni sirji kene nyofa ni masika keta ibe ngeni yesiri ibe jida dibi farkolo era bela jeni soro ibe kinimbulu ya fanko ka ko numambulu felanye dibi farkolo era bela jeni soro ibe bo kata kenema katiya sirjita ya silika masisa ya silike otma ne jeneba kule mais comme kuma tiara jeneba kule krefe lon ma do era ka kayna ko kusugu ya warolo fo mo ci se ga fam otma min ni jabu yai ibe ngini yesiri ka ko mena jeneba loko donc itega ko folo bulu no woni kana do jila ji saninya so era de be bulu ko mbo be sisa otma bulu na se ka pombe ji no ibe ngini yesiri ka ko mena jeneba loko otma be kinimbolo felaw ko ka kon numambolo felaw nye otma jibe farkolo ro bela jeni sura be siriki ka be otma be bokan ya sirigi ta kenema ni akutugo ni nyaraminima hata imam shafi ala ko koni kan ngin yesri badala ki boki bi badila ki yono be ko ki siriki ka bo otma kiya jeneba kola ibiya sirigi ta kiya silike otma ne jeneba koliye kayira ambaduna otma jeneba be kola kun saba min kama ka nogoye ka sahawa boila ito sinogorola walma ito inyana
i ni muso sera ɲɔgɔn ma walima i ni muso ma se ɲɔgɔn ma o ye fɔlɔ ye o tuma